Alamin. Baliau tu rahmat sebagai semesta alam. Rahmat yang diturunkan Allah, nikmat yang ka awak ko dak. Iko nikmat rahmat bagi semesta alam. Babuek jo awak di sawah. Nak, ya, diagiah padi baisi tu lah, dibawa pulang. Nah, tujuan awak ko untuak makan awak di rumah sakeluarga, nak, eh. Nan tujuan partamo, kan makan ko, nak ado awak babuek, bana, itu namo, mani bagai, nak taruih awak banyak makan, kan itu tujuan partamo. Tapi di baliak itu tu, ado namo rahmatan lil alamin, rahmat bagi semesta alam. Kadang-kadang tibo kawan sadang makan, lah, makan dulu. Ado kuciang dapek jo rasaki, ado taranak awak di bawah dapek jo rasaki, nak samuik dapek jo rasaki, kan? Di sawah tu buruang nan nunggui dapek jo rasaki. Jadi rahmat semesta alam. Sagalo usaho awak ko andaknyo dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, andaknyo. Apolagi ari lah bapuaso. Nah, bulan Ramadan lah barapo hari ini datang tu. Bulan maghfirah, bulan yang paling banyak rahmat, ampunan, rahmat Allah akan turun. Malam pertama doanya adalah, "Allahummarhamni birahmatika ya arhamar rahimin." Ya Allah, Tuhan, barilah kami rahmat dengan rahmat Engkau, sebab Engkau Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Kan rancak tu ndak? Sasudah tu, Allahummaghfirli. Iyo, iyo. Iyo, Bu. Ha? Yang kaduo, Allahummaghfirli dzunubi wa liwalidayya birahmatika ya arhamar rahimin. Ya Allah, ya Tuhan, ampunilah Engkau akan dosa aku dan dosa dua orang ibu bapakku dengan rahmat Engkau, basungguah Engkau Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Kan rancak bulan Ramadan ko ndak? Andai kata tahu, andai kata tahu awak bulan Ramadan ko, ha, rahmatnyo turun banyak. Mungkin mamintak awak bulan-bulan nan lain ko jadilah bulan ko namo, artinyo samo jo bulan Ramadan ko, ya Allah, ya Tuhan. Tapi kadang-kadang awak indak tahu. Kok puaso indak dakek lai doh. Sia nan suko datang puaso? Sia nan sanang ati puaso ka datang? Sia nan sanang ati bulan Ramadan ka tibo? Lai indak sanang? Lai indak sanang? Mungkin lai. Wah, bulan Ramadan lah ka tibo lo, apak panyakik rumah. Aku. Bulan Ramadan lah ka tibo lo, awak asam lambung. Bara basa urang panyakik mah. Panyakik tadi, kalau puaso awak panyakik mah tadi, eh? Oi. Panyakik mah tadi, kalau kito berpuaso di dalam bulan Ramadan, panyakik itu minta kepada Allah. Cegak. Awak bapuaso, ya Allah Tuhan, cegak panyakik awak, mah awak. Kok indak, baa ndak pasang dia awak panyakik mah, eh. Oh, dah, dah puaso, dah. Ado panyakik mah, nampak deh kau. Cegak puaso dah, itu bilo jo awak baibadah deh, dah. Bilo awak baibadah deh, jo. Lah nyinyia nak kau mah, puaso ya kau, sasuko ya kau lo. Disuruah kau mah, sasuko, sasuko mah, kailangan rumah, baka. Anak aja kau, anak ketek-ketek. Salah WA dia. Hah? Salah bana WA dia. Disuruah kau mah, sasuko dulu. Iyo. Tinggal ni sorang tadi aja, nah, anak ketek-ketek lebih. Agak saya mana, Abang Suah. Yo, baa tu. Cuma juga keponakan tu, sabab bulan Ramadan ko, panyakik-panyakik, kalau awak mamintak kapado Allah Subhanahu wa Taala dalam baribadah, dicegahan dek Tuhan Allah, nan lamah sumangaik awak, so, ya Allah, ya Tuhan, namonyo kuaikkan ati aku baribadah. Minta rasaki yang halal ka Tuhan Allah. Kalau usaho awak minta yang barasil yang banyak, sesuai dengan doa diturunkan Allah Subhanahu wa Taala. Allahummarzuqna rizqan jadidan halalan thayyiban wa amalan kasyiran wa tijaratan lan tabura. Ya Allah, ya Tuhan, dalam usaha barilah aku rezeki yang halal lebih baik. Kuatkan ati aku baribadah. Andai kato aku ka sawah, barilah namo sabitang padi aku batambah-tambah. Kan rancak tu ndak? Itu. Sabab sia-sia nan suko kadatangan bulan suci Ramadan, yang gembira kadatangan bulan Ramadan, berpuasa di dalam bulan Ramadan, beribadah di dalam bulan Ramadan, banyak memberikan infak, nafkah, sedekah dan sebagainya, sungguh pahalanyo balipek gando dibari Allah Subhanahu wa Taala. Man zama, man dari'a siapa yang gembira kedatangan bulan suci Ramadan, sesungguhnya dihalalkan Allah Subhanahu wa Taala jasadnya dibakar oleh api narako. Tak usah bapuaso je doh. Tak usah basadakah lai. Tak usah bainfak lai. Tak usah sumbayang limo wakatu sahari samalam lun. Tak usah bapuaso, tak usah bajakat fitrah. Datang jo, ka datang jo bulan suci Ramadan, baru awak sanang mandanga. Ka datang jo bulan suci Ramadan, baru awak suko mandanga, manarimo kan. Bulan maghfirah, bulan ampunan. Nah, diharamkan Allah Subhanahu wa Taala jasadnya dibakar nanti oleh api narako. Bara juo itu rancaknyo agamo yang diturunkan Allah Subhanahu wa Taala. Yang diridai Allah Subhanahu wa Taala, agama adalah satu-satunya. Raditu bil Islami dina. Agama yang aku ridai, kata Allah Subhanahu wa Taala, adalah Islam. Tidak ada duanya. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Tiada Tuhan selain Allah. Nah, saksi aku tiada Tuhan selain Allah, bahwasanya Nabi Muhammad itu adalah utusan Allah.